Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, la haula wala quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, sukkuruka tenrigangka masse ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Karena pada kesempatan subuh yang penuh berkah ini, pada engka nawereng Puang Allah Ta'ala disingeng kesempatan nikmat iman. Gangkanna to pada engka hadere menunaikan kewajiban kita, iyanaritu sempajang subuh secara berjamaah. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna Korang malebbi'e narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Wasta'inu bis sabri was salah." Tapancaji laloi asabbarakengnge sibawa sempajangnge mancaji pattulung ri seseta. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, siare-are ayat ri lalenna Korangnge rampai ketika disebutkan perintah bersabar, biasana namaccinrolai Puang Allah Ta'ala parenta sempajang. Makko motoro sebalikna, narekko nassurongngi Puang Allah Ta'ala sempajangnge, biasa juga diikuti dengan perintah bersabar. Kenapa, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iyaro yasengnge sempajang seddi jama-jamang ahera malampe wettunna. Onro lampena wettunna sempajangnge, iyapa napaja nawajiki sempajang narekko to mate. Degaga wedding alasang, terutama di uranewe salai sempajangnge. Iyako de tulle tojowe tudangngi, narekko de tulle tudangngi liuki. De napada ibadah-ibadah laingnge ka wettunna. Pada tu narekko ramalangngi tu, engka tu tau magala mappuasa tapi de nulle massempajang. Biasa lalo na boro-boro, ko sempajang mo naseng, puasa mo naseng ustaz. Wa gangkullang pekko rejinna jama-jamangnge ri pasae. Pekko jana pallai upalettu itu 30 pol siuleng kalipu. Makkada magai, iyaro naseng ko puasa rongka wettunna, nasalasai siuleng merdekani. Iyapa naseng ko sempajang cauka mappermisi na iya, makkada magai. De aga kalettuanna naseng. Alakele subuh-subuh sempajang. Katoko tangasso, elengi ko araweng, katoko mangaribi, puraki manre wenni katopa. Bajai matoro, sangadi matoro, jadi napappisau sisa massempajangnge. Ampe itu napaccinroi Puang Allah Ta'ala parenta sabbara. Jama-jamang ahera na de to sabbara, marejjing, de nulle makanjae. Makko matero narekko jama-jamang lino. Iyana de to sabbara istiqomah mappannennungeng, de nulle makanja iyetu jama-jamang lino. Wareni seddi contoh, pabbalu peppi, mabbali balu sibawa pabbalu lama. Iyaro pabbalu peppi mappammula lakele lettu tangasso maddengke maddongkoro, de managaga peppi'na tarala, mauni siola-olae. Tapi ero onnangnge ro pabbalu lamae silalona takkappo pole saloe, pole tapparengnge, lettu'na mo ko onnangnge ro balu-balu'na de nagenna sitengnga jang tappa cappu mane apa lama'na ro. Iyaro pabbalu peppi ero mappammula lenya sabbarakenna. Nasaba de nasabbara mammulai curiga, mappikkiri salah, makkada de na mungkin matara labba balu'na iye. Nulle engka rahasiana engka napake-pake, nulle de nasisi lalo. Gangkana nacurigai bali balu'na onnangnge ro lo cece wettunna mabbalu. Malani kesimpulan. Sinnangnge anasa masija tarala lama'na makkada magai nabalu maricai pale. Apa liwa metto tu kanja'na lamae narekko marica mamata mopi naipocewokeng lada naitaro mapesse. Nappa le caccaka pau cukka. Nappa pabbenni-benni tassioni namakebbo-kebbo, lunra ladda tu makkalla allu. Ah, le ronto liwa metto lunra'na tu. Ongko ku ladda. Apa yang terjadi? Jadi male kesimpulan, kadong nabalu marica, lo to mala wae sipante nabolo peppi'na, pengabboroni. Maga de nasabbara. Jadi jama-jamang lino de to sabbara de le makanja. Apa iyana di mancaji lasa makkokkoe, marommo te sisserea tiang, terutama ri de ogie engka metto iyaro di makalellero. De napada Jawa itu. Yaitu Jawae narekko engka nanonroi usahana berhasil, iya matu najama matteru-teru lettu mate. Kalamanna itu jamangnge diwariskan turun menurun sampai anak cucunya. Kita motu ko perantau he. Iko takkale mabbalu tau isi, iya mitu nabalu tu. Takkale mabbalu basso nama kanja, iyanatu napatteru-teru. Tapi di Ogie, narekko rita mabbua paona bali bola, nappa tokki melo mattaneng pao. Ite bali bolata berhasil malloha-loha, toloto jame. Gangkanna pada-pada jamangnge marommuki sere tiang. Yanggai makkeda iko pada jama-jamangnge nengka dalle nero anggota ero dalle tanala. Gangkanna biasa wangkalinga ibu-ibu maddarike makkeda magi ro yanu ro he. Biasa wettunna depa najame pada-pada jamakku terus icawang aja micawaka, iya maku angkana pada-pada jama-jamakku. Dena aja namelo paita. Biasa papippiki mo narekko mamotoro maku pada jama-jamangnge nangga saingani wita bahkan nangga musuni akkoro kalele cedde iridi. Nah. Jadi ampe itu nasuruki Puang Allah Ta'ala sabbara. Bahkan mancaji pasang mete itu pasang tomatoa, inangka jama-jamang tonroi berhasil madeceng, aja natasala itu jama-jamangnge. Ya, hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, seddi kisah. Engka tau ritella Al-Basrah, nama lengkapnya Basrah Jamhur Al-Hakim, seorang ulama besar di masanya yang terkenal dengan kepintaran dan juga keberaniannya. Gangkanna seddi raja mengangkatnya menjadi pembantu kerajaan sekelas menteri. Wettunna pura ilantik menjabatni, tapi nappai 2 mpuleng menjabat, raja mulai gelisah dan was-was. Makkeda bahaya nasengngi narekko matteru-teru ele jabatan. Suatu saat akan menggulingkan kekuasaan. Gangkanna hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro palero rajero napoji mo tauwe narekko maccai, tapi nacacca ko malempui. Apa iya nengka tau tu macca na dena malempu, gampang mo yatoro tu. Iyana pura ele tawana pajani majjallo tu mammakkoni. Tapi narekko engka to sikangkangnge lampurengnge siba maccangengnge, masussai paleko-leko, marejji yatoro. Agangkanna narekko engka tau makkoro biasa ro malempu na macca, biasa tu maponco, biasa to lai poncoki. Nah, ulangi, biasa maponco, biasa to lai poncoki. Mega contona aja nuteppuangngi. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, nassuro tarungkui. Dompure na tarungkuangnge raja mulai penasaran, loko gere mite, de toga na mate ro, apa magai? Sedangkan to tama koro panjarero, musti maddereke na mate, apa jatane na tasessoe, tassikaca wae, sipolo roti. Idi lagi tabbekke siagaki manre, ekke siagaki massole, naluru makojo mopi, maga na kira-kira satu hari, satu kali 24 jam, sikaca bawang wae sipolo roti. Agangkanna lettu pangawale apa yang dia sampaikan, subhanallah, masya Allah, gurutta. Iyaro nangnge sabalu lokkang mitaki cabbo memang nak makkeda magai. Ei, maperri je de tamate, paling tidak malasa laddaki, tapi pammasena Puang Allah Ta'ala, iyatu narekko perhatika ubanding-bandingi sebelum muttama ri lalenna panjare gurutta, samanna lebbi madisingi wita, lebbi sehaki daripada sebelum muttama ko panjare. Iyatu narekko engka tau makkoro biasa iwarek kalebihang, marommo tu makkutana-kutana tauwe. Engka tomatoa maubang manenni silettinna alena bawang tu ri mabolo gemme'na biasa tu maddeppe tauwe, aga mere'na samerta wa. Engka tomatoa maddunu manenni isinna silettinna alena bawang tu ritang isinna depa gaga maddenna. Biasa tu maddeppe anak muda engka gamma wa tisseng-isseng pappatahang isi pada-pada idi tu. Ah, makkotoni e, makkutanai, dena mungkin makko bawakki tu gurutta ipassalama, nulle engka amalatta minimal baca-bacata mello tulungnga tafaggura tokka. Kede gurutta engka memang, makkadagero, makkada engka naseng ya enneng pabburaku. Iyana melo palettukangnge ennengnge muda-mudahan le purena tette arua. Nah, agaro yang pertama kede gurutta la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, iya riasa sikkirikku. Mappala motu, tapi iya massikkiri, timukku puadai, atikku pattogangi, saya buktikan dengan perbuatan. La ilaha illallah, sikkiri kaminang matana ri sesena Puang Allah Ta'ala. Onro tana'na kalimat la ilaha illallah, aga naseng Nabitta, "Man kana la ilaha illallah akhiril kalamihi dakhalal jannah." Nigi-nigi naseng mulle baca kalimat la ilaha illallah ricappa bicaranna, ricappa wettunna, dakhalal jannah, ipatamai suruga. Tapi la ilaha illallah itu malomo tu ibaca narekko makkokkoe madisi mopi, magala mopi, yakkelo-kelori. Wedding ibaca tabbeki 100 ri tungke-tungke purata massempajang, bahkan narekko yakkattai luangka waktu, bisa saja 1000 kali setiap hari, tapi engka tu nengka wettu matu kalimat la ilaha illallah, jangankan ipalettu, jangankan sitengnga mo pammulang teng leppau. Kega wettu ero musti napolei maneng ero. Aga ero engka tu wettu matu mappammulani macakke palakajewe, mabbatampurani biti lettu poppangnge, sigettani ura wettangnge, mabbaka-bakani perasangnge, posoni peneddingnge, dadani aroe, seddi wettu matu menreni galaggae, cakkorotoni lillae, seddi wettu matu mappammula makkita siterru mate, wedding jaji makkapajja siterruni, narekko de natulungi Puang Allah Ta'ala, tak mungkin kita membaca kalimat la ilaha illallah. Tapi hadirin rahmati Allah, engka matotu werekkana Nabitta makkada siddie tau mate ri tujunna aga-aga napubiasangnge. Mammagi-magi abiasatta membaca kalimat la ilaha illallah, tennapodo ro abiasatta mancaji toi matu cappa bicara, iyanaritu kalimat la ilaha illallah. Kemudian selanjutnya hadirin rahmati Allah. Makkedai gurutta era naseng pabburaku, turiakinga. Maka tadde keyakinanku ku Puang Allah Ta'ala. Aga? Makkedai ayatna Puang Allah Ta'ala, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun." Puade makkeda degaga wedding solangi, degaga wedding kajadiang kennai siddi tau mateppe, narekko tennapueloi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanara naseng wakkatenni. Amo siddi lino melorengnga masolang, seddi kampong temmelorengnga madeceng. Narekko Puang Allah Ta'ala makkada salamakko, maka itulah yang terjadi. Kemudian hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga makkada gurutta, iya jero nasengngi arrahasiaku, Mbo. Namanya orang kalau kena musibah, nakennai susah, de je tu gaga senjata to mateppe'e sangadinna sabbarakang. Waseng makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha ma'as sabirin." Puang Allah Ta'ala sibawa to sabbarae. Berarti narekko sabbaraka tu sibawa kappuakku, narekko sibawa kappuakku, kira-kira engka mopa ga wedding solaika. Siare-are sipa madeceng narampe Puang Allah Ta'ala na Quran malebbie, biasa tu dimulai dengan kata yuhibbu. Pada-padanna innallaha yuhibbul muhsinin. Puang Allah Ta'ala napoji tau mappidecengnge. Innallaha yuhibbul mutatahhirin. Puang Allah Ta'ala napojiwi tau mappipaccingnge. Tapi narekko asabbarakang, pernah Allah mengatakan yuhibbus sabirin, tapi seringkali Allah mengatakan ma'as sabirin. Apa bedanya yuhibbu siba ma'a? Yaitu narekko ma'a, makkeda bettuanna sibawa. Yaitu narekko yuhibbu, ipoji. Ya, napoji Puang Allah Ta'ala to sabbarae. Jadi, kira-kira kega matanre angka'na? Narekko engka bicara kallolo makkeda upojiki, tapi de nabersamaiki, de napubeneki, kira-kira yase itu aga gunana makkeda upoji, upojiko, narekko de muhallalaika, de musibawangnga lettu matoa, de muhallalakanga. Nah, seperti itu. Jadi, beda itu narekko makkeda ipoji sibawa ma'a, aga yaseng ma'a, bersama. Jadi, makkeda mette Puang Allah Ta'ala, sibawaka tu to sabbarae. Jadi, de napoji bawa to sabbarae. Puang Allah Ta'ala makkeda, sibawaka tau sabbarae. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, makkedai gurutta, namanya je tu manusia biasa. Degaga seddi tau narekko nakennai paccoba tappa mulle terima, mulle manyamengngi pappeneddinna, makko materea. Tapi bayangkan ni, ettaku itarungkukkue, biasa ro nangka nafoleika, kadang-kadang mannomeng atikku makalelle perasaku seakan-akan tidak ikhlas menerima. Narekko pole si perasa maffakke ro, soroka situdang tafakkoro, upakessingi paringerrakku, upakanjaki rampenna nyawaku, nappa utana-tanai aleku. Makkeda kira-kira iyahe, narekko de usabbara, narekko de natulunga Puang Allah Ta'ala, ulle ga jero mewai aleku, narekko de najampangi Puang Allah Ta'ala. Gangkanna lisu kasi pe masabbara. Iyanatu ampai makkeda to matoriolota lagi pau, makkeda, "Sabbarakko musukkuru, mupaluttuka laulang mallongi-longi, naiya ati sabbara'e lolonga gare deceng." Hadirin rahmati Allah. Onrong napojinna tu Puang Allah Ta'ala tella sabbara, aga naseng Puang Allah Ta'ala, iya nengka tau sabbara, iwarengi appalang bighairi hisaba, De gaga pagangkanna tu. Biasa tu rampeki makkeda, iya tu bere jama'ta tu sebenarnya tu nasengnge Nabitta malomo yang kalinga napau paccaramae, 27 darajatna tu appalanna. Bettanna baca, cicangi massempajang ri masigie, wekke 27 ri bolata, masaro deceng mopi tu cicangi ri masigie. Tapi hadirin rahmati Allah, sebenarnya itu adalah batas minimal, batas rendah yang disampaikan oleh Rasulullah. Tapi narekko to melo pada mappikkiri dengan baik, maka sitongenna dirahmati Allah, bisa kita mendapatkan pahala bahkan lebih daripada 27 derajat, bahkan degaga paggangkanna appalanna sempajang bere jama'ta. Kegero. Narekko engka ki sabbara mabbere jama. Engka tau wettu cekke i ko subui nalai jike'na, nalai sarubanna nakkaleppui. Engka tau wettu bosi nalai taddunna, liwe' jana pallai nalai taddunna. De nulle mallalengnge lo masigi nassoro gandeng alena. Dena namanessa pakkitanna nalai kacamatana, pokoknya natekka kame tolleng ati makkada apapun yang terjadi, musti ko ka masigi mabbere jama. Nah, orang yang seperti ini karena kesabarannya melaksanakan perintah Allah, jadi saya sabar tania bang narekko to masussa, termasuk narekko jama perintahna Puang Allah Ta'ala nato sabbara gangkanna ipannennuang ero amala madeceng taro, maka gajancinna Puang Allah Ta'ala pun akan diberikan pahala degaga paggangkanna. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nappani tu narekko ipannennuangngi amala madecetta, iya nengka amala madeceng, iya pannennungnge pokokna apapun yang terjadi turi berusahaki papolei, maka seddi tu wettu matu namanya manusia, ada masa mundurnya, ada masa puncaknya. Seddi wettu matu de nulle jokka lo masigie, nasaba magai wedding jaji malasani. Seddi wettu matu de nulle lettu masigi nasaba magai liwe' ladde'ni toae. Pa magai ti di rupa tauwe, makkomotu, makkomotu matu, yakku tanatta nara mateki. Maka lokiga murewero, siminggu de kalo masigi maka de naro kasi malasa-lasai. Gennai matu 2 minggu, makkutana sekkada magani ro murewero kasi pungaji ro. Makkedai liwe-liwe ni saddi lasanna, genna 3 minggu makkutana, makkedai pamadanni. Bajanna makkeda magani ro, kada mateni. Makkomotu nakkutanangi te nara lele di pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi narekko engka tau naik makkoro mode'na, napanennuang ero, maka suatu saat narekko pole nange-nange wasangnge makkeda, de mettona kasi nulle lo masigi nasaba malasai, de mettona nulle masigi nasaba liwe mettoni kasi toana, istilahna pensiunni moni ko bolana, maka orang yang seperti ini, tungke-tungke tama wettu bere jamae, maka dia akan tetap mendapatkan pahala berjamaah. Itu kessina narekko istiqamah. Apa magai? Akkeda Puang Allah Ta'ala, seandainya ro kasi de namalasa, seandainya ro kasi de namatoa, pasti lettu i masigi mabbere jama. Ya, komi narekko taccica-cica melo-elona pi wettu-wettu pi, engka pero macenningnge, engka pi gare metto e siba metta e nappa jokka e de nakenna e. Ye tomi ro nakenna tau mappannennuangnge sabbara e pannennungengngi sempajanna. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk tu narekko to maringkalinga makkue. Oh, itu biasa tangkalinga makkada tungke-tungke tudangngi, maringkalinga carama, ya dampengi dosata ipalloloi. Makfirah, majelis makfirah senna. Ko to massempajang senna maringkalinga, maka ilolongeng appala sempajang sunna masero lebbi naiya 100 rakanna. Tapi hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye kongka tau maringkalinga carama, cinampa toga, metta toga. Yang penting nulle mottaha, de nassemme repe. Narekko malampe-lampe carama, insya Allah lolongeng to appala de gaga paggangkanna. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa engka metto je tu malaika napanonno Puang Allah Ta'ala? Aga tugasna ro malaikae? Siddimi tugasna aga. Isuro maccenne ko ri lebo'na tanae, sappai kenro engka onrangeng nonroi te sipulung, nenappa ko assipulungenna ibicara agamana Puang Allah Ta'ala. Pada-padanna dini makkue, sipulungi purata massempajang subuh, nappa to mangkalinga ceramah. Engka metto malaika khusus, demi tu titai. Iyaro matu malaika narekko pole dinnangnge ko masigitta, masigi aga sanna masigitta, Pak? Al Ansar, ya, ampe tanaiki apa engka metto tu tau de nisseng asenna masigina. Pura rampe koro passapari. Iki dipaccaramai de tau makkeda masigi Al Ansar, makkeda masigina Pak Dahlan. Apa mai? Pak Dahlan mi marepa taliponiki. Nah, pole ka maccarama koro massapari malangka lima Ramadan baru-baru ini. We, iya ra, apa mabela kampongnge majaja to lalengnge lokkoro, arawe mopi sale bolaku. Melo ni buka tau de poruntu iyaro masigi wakkattai. Ya, jadi turto leppa makkutana, melo ka Google Maps si majato jaringangnge. Gangkanna mappammula tama ka akkoro kampong ero, lau nyili manenni ero asenna masigi e. Depi gaga runtu ero sappa ero, kebetulan ka masigi mattangangngi bangu, degaga papanna mana. Leppanna akkoro macawe ni moni ko ero, serinewe ro, tappa engkorane koro massura jongkoro. Tapi lomi pale mantarai indo anakna bawa pappabuka. Apa kuite modele'na degaga rencanana melo monro massempajang masigi, apa magai mawettuni massura jongkoro mopi utanaini sure sila-surena ka no gare iyana kapang sappa. Nakkeda magai, tanai gare itu tau itu makkeda, masigi aga senna ye, tanai kada, Pak, masigi aga senna ye. Nakkeda de wisseng ero. Wah, mangingngi kakkang ulunna tame koronange makkunrai mappatala pappabuka ero. Natana, "Bu, niga missengngi aga senna masigitta e?" Makkeda, "De apa to tu nerisseng idi tame ko tu yolo, papanna maneng kamo tu taroki ko tu." Nero papanna maneng de gagai. Amoki nalanya te de sakada pura ni acik tau naluke moki pemang. Jadi mangingngi nangero tu ri makkutana de gaga missengngi. We mattalifongi. Kedua mattalifong, amero to tau italifongi, de to nisseng makkeda aga senna ero masigina. We, liwa ladde kunruna. Aga kampung makkoro. Ai de ulle perrangi ma de siseng de ulle perra cawaku. Maneng ka mana kunruna ladde he. Siddi mana masigi tawang kokkoro, de gaga misseng makkeda masigi aga senna ampe tu tanaiki. Nah. Hadirin rahmati Allah, kita lanjut. Iyaro nange malaika ero sebelum lettu malaporo ko Puang Allah Taala, iyaro Puang Allah Taala makkutana rung. Aga yaseng makkutana rung? Nisseng moja ro Puang Allah Taala jawabanna, na jatome makkutana. Aga pakkutana malaika, Puang Allah Taala ko malaika e? Pole kega ko tu? Atau pole je mi tete koro masigi Al Ansar pengajian? Kada, oh, pengajian, aga narampe ko te? Kada, asetta narampe Puang. Magi napoji ladde marampe asekku, natappa ladde ko iya pura nagganita. Nakkeda ero malaika e, depa nengka Puang nasandena to kapang puraki nita cica Puang. Pengatta tambe tappa nakuedi. Kada si Puang Allah Taala, aga je maladde ni to tekko tu. Namatinu ladde makkasia, makkeda Puang, mitau ladde gare tama neraka Puang. Makkutana Puang Allah Taala, pura nita neraka na mitau ladde. Nakkeda apa Puang nasandena kapang pura tapi taccinampa Puang ai. Penga tattambai pakkasiwianna, lempa wae mata nataro terri sessekangngi ale dosa-dosana. Makkeda aga pale maladde nakkatte tekko tu. Nakkeda pammaseta Puang, barakkatta Puang, addampetta surugata Puang. Nakkeda purani ganita suruga, namacinna ladde tama suruga. Nakkeda apa Puang, Puang? Nasandena kapang pura tapi taccicang. Maka yakin Puang seumur hidupnya akan digunakan untuk beribadah. Jadi makkeda Puang Allah Taala catai, sininna engka ko tu nasa hadere, utarima maneng, enrengnge insya Allah upabole maneng matu minasanna. Tappa engka malaika coppa ciddi, pekko nero Puang, nangkapo je komi dindingnge sanre sibatiangnge, sanre tassoro nara laba matinro. Nakkadamo itu naseng, pokokna iko engka mekko tu de nasala-sala itu, tettai nalamana garisi, magai. Ternyata tu pale Puang Allah Taala, iye ko engka tau, iye tu narekko to monro mo, de to to massemme repa. Bettuanna baca tu, moni ro pale nabelleangi tinro, engka garisi kennaki, aga garisi kennaki. Makkeda iye tu tau e tu mappoji lao ri decengnge. Na Puang Allah Taala liwa napojinna tau e. Mappoji tau e lagi ko decengnge maladde nahargai Puang Allah Taala, apalagi narekko engka tau berkorban untuk decengnge. Hadiri wal hadirat rahmati Allah. Kemudian yang kelima gero, makkedai Puang Allah Taala, iyaro gurutta Al-Basrah, makkedai iyaro naseng, turu pakessingi je pisa'naku lao ri Puang Allah Taala. Makkeda pekko yaseng. Iyaro ya naseng, seandainya ro kapa de utama massala ko panjara de natarungka Puang Allah Taala. Yakin seandainya berkeliaran mo pakko seliweng, engka bala lebbi maloppo kennaka. Iyana yaseng berpikir positif. Iyeko bahasa Indo, asenna bahasa kasara'na, bahasa Ogi'na, mappakkalulo atau. Kega yaseng mappakkalulo atau. De'na isininna tu aga-aga tassala itu, mungkin maja menurut idi, tapi ri sesena Puang Allah Taala itulah yang terbaik untuk kita. Kega contoh. Kega tu ko bo'na anak SD we, bo'na kelas 6, ko tu kisah, pura kubaca, engka seddi raja. Nolli pengawanna, lao tama lae maddengngang. Mitana jonga, mattangangngi na tombak jonge, tappa nira tombak limanna raja. Ya. Maddara colo, bakka cupe cede. Iyaro wettunna mangiri raja nataro peddi, tappa mette mena pengawalna. Tennapodo aro madeceng raja. Iyaro raja mattangangngi maddara colo limanna, napoda makkada tennapodo madeceng, nasengngi cobi-cobi, nasengngi anyu-kanyu. Gangkanna makere-kere raja. Nassuro tarungku nangnge pengawalna. Wettunna tama panjaraie, de manaro gaga sela-selana, de gaga sarana, micawa-cawa lale, aga napa nakkeda tennapodo aro madeceng to. Gangkanna bajanna tamani rajae, lalenna mani tama lae. Depa nasempa pana jonge, tappa irippu rajae pole monri. Nappa ilempai ule rajae. Lettu tengngana lae, ternyata rajae melo igere sebagai persembahan suku primitif pada waktu itu, apa ko melo mappangolo, tania ulu tedong, tania ulu bembe, musti ulu tau pa yappangoloang. Wettunna melo gegge allona rajae, dipanggil kepala suku orang yang dituakan di situ. Loki jolo paressa-paressa he. Wettunna iparessa mappammula ajena lettu capa gamba'na, tiba-tiba iruntu nangero limanna ro purae maddara, cuppe ero cedde ro apa pura nakenna tomba iwonni. Iyaro nangero kepala sukue langsung memberikan perintah, lepaskan, pesan. De nacocok igere anu de nasukku. Pada mate itu narekko to makkaroba, iparessai sapi kurban kita, hewan kurban kita. Makko tero. Gangkana yappessangi rajae, lari penra rajae teri sitari-tarinna, matteru tama panjarae, nabukka pintunna panjarana, nappa nakaddau nangero pengawalna ro. Wettunna nakaddau pengawalna, apa yang terjadi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda, "We, terima kasih banyak, Mbo. Salah pahang ati wenni." Iyena pale bettuanna bicara makkeda tennapodo madeceng. Nasande jadi nange naruntukangi limakku purae maddare, matteru ka nange le goggo igere. Makkeda, "Maga tosi pale ke wenni wettu mukutana-tanai." Makkeda, "Upatama ko panjarae, de mana gaga sara-saramu bita. Baka micawa-cawa ko, baka engka to werekkadamu, tennapodo engka toro decenna." Makkeda, "Alhamdulillah. Ala mo deceng tapanjara ka, tatarungku ka masija. Nah, seandainya jaji kita mala e sipaddua, nappa pada irippungi, manessa 100% iya lai gere." Makkeda mage, "Apa iya nasa degaga elona limakku." Iyaro yaseng mappakkalua tau. Pada liwa kere-kerena ro. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian aga bettuanna bicaranna gurutta e? Makkeda de tu gaga atanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ipassukku-sukku pabberena. Ipassukku-sukku pappenyamenna ko Puang Allah Ta'ala. Agaro bettuanna baca narekko engka narengngi Puang Allah Ta'ala, engka to tu de narengngi. Engka natambai Puang Allah Ta'ala, engka to tu nakurangi. Makanya jangan pernah kita nonroki sere ati ri padatta ripancaji. Karena kenapa? Semua orang itu akan berjalan sesuai dengan waktunya. Engka tau mele menre dallena, tapi nappai 40 taung umuru'na mateni. Engka tau kasi 50 mani taung nappa engka bolana, 60-na taung nappa menre haji, tapi 90-na taung nappa mate. De nengka namalasa. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, bettuanna tu baca. Iyatu narekko engka narengngi Puang Allah Ta'ala, engka tu narengngi bettuanna baca. Iya nengka to iyare pallebbireng warampara, wedding jaji matanre jabatanna, aja timpurui. Kenapa? Pasti tu engka kurang ri sesena. Wedding jaji kesehatanna ikurangi, wedding jaji kualitas hidupnya dikurangi, bahkan wedding to jaji okko umuru'na ikurangi. Makanya de to dipasala tu bicaranna to mate ko makkeda, tatau-taureng aja mita bali bole, makkeda magi je bali bolero, nakkeda menre malole nasa dalle'na, makkeda maga narekko menre malole dalle'na te, nakkeda akkitorengi nasa maponco. Memang iyatu narekko nalengngi Puang Allah Ta'ala dalle, di sisi lain engka to tu Puang Allah Ta'ala de narengngi, termasuk di jaji dalle'na ipimegai tapi umuru'na ikurangi. Hadirin rahmati Allah, aga lagi bettuanna ro makkeda, iya je tu narekko biccu mopi dui e, biccu to tu paccobana. Kega yaseng? Iya ko maloppoi di e, maloppo to paccobana. Kega na contohna ro? Ka bangsa napi accuri wangga mopi je mabiccu diku, di biccu parikantong. Jadi makkotoro. Baru kasi tasisa sitaung masemmeng polo, tapi ko tolona apote e melli paroko tassipapang neyanre. Alhamdulillah, engka natu parubahang, tapi nengka tau maega duina tu biasa tu maccenne-cenne pajolo nappa madising. Loi Pangkajene nakkeda taruni lo Pare-Pare. Lettu Pare-Pare, lengka tu cedde koko Juppandang, lettu Juppandang turi makkoro lo sisengi Surabaya. Lettu Surabaya, ko meloki magatti masija, profesional maneng koro, atterruki lo Singapura. Lettu Singapura turi makkomero, de aje gaga perubahan. De na cocok e ka lisu kampong mabburogi. Nappai tellungesso lettu'na bolana, engka maneng padanna mabbere jama lo kapulungi lo siare. Nakka lo kegaki je, engkani pulo esso de engka tolong masi makkue. Malasa ladda kasi lasurang. Demi tu gaga tau poda-podang, makkeda maga memang je tu lasang makkeda manu, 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 na manu. Nah. Jadi pelajaran ero. Jadi tanu memanni, Pak, takkalanna depa namanu. Apa iya ko manu pi nappaki melo manu, manu ni tu. Apa iya gaga narekko manu pi nappa melo yanu, amo yanu, yanu manu to mani. Ah, bettuanna baca ero takkalatta madisi. Tanu memanni je. Tagarusu memanni. Ah, napone nakkada manu, manu, manu. Ah, akkomo jettu pale. Engka te, serri ko yolo bolamu e. Iyanaro lao mupuro do campa-campa sibokorangngero. Ale dua jeppu murangngi, tarewe dua kaca, yekko sikaca mani wena monro, paccakkeni, alani minung, wekke dua sesso, Allah nappai patangngasso napannennungeng madisingi. Pole toni maccanne-canne mabbengi duina. Iyanaro nangnge wasa makkada, iyako maloppo die, maloppo to tu paccobana. Bayangkan tau sogi, we de namelo matinro matanna, tamana kamarana. Napessa AC wero, remote na AC, natutu kamarae, de namelo lanya paringeranna. Maka pajjang matela ri 100 kilometer e. Weh, apa yang terjadi? Mangingi nange minung sio bappa nanang, amo bappa nadi tona tattamba boli sala lomi. To sisa bukka talonganna, nacuku lo yawa, nite pabbeca. He. Mapaje wita pabbeca e. Wallakkasso kalli-kalli napaccinno mabbecana ko yawana aju colo e nappa natanreng aje nasampo handu rupanna, we mangerro mangange pabbeca e. Ringeppa je. Ya pa nasa denre pa wadu di mataku de aje namelo lanya paringara. Makku mettuni tu. Maloppo di e, maloppo to paccobana. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, aga bicarana guru tamakkada, iya kongka nalengi Puang Allah Ta'ala, engka toe narengi. Kega yaseng, di dalam surah Yasin itu disampaikan bahwa siapa yang dipanjangkan umurnya, maka kurang itu ancajingenna. Bettuanna baca, yekko natambai Puang Allah Ta'ala tu umur engka tona tu nakurangi, kega nakurang. Contohna nomoro seddi tu ko tomatoa tu ka bedani sibawa tutta malolo. Wattutta malolo gabasi puncu deje na ipessangiki ala leta mani. Ye mako ko narekko de ni assura de natarakka. Ena tu ampe marommo pannannaka ko matoa itu marommo paccecera fa mage turi ningerangi wettunna malolo. Ne appo lio mana kuttunna. Je mbo iko, iko akko tu biasa de je musurako, makana tu kuttu mana iba mutu ke mappalapo asassaka siba bissa penne turi manennai. Agai pi kurang, kura-kura ni garettae. Wattutta biasa malolo ro, maka je kanjaro. Tahun 70-an, neala ro to pura dio neala parfungnge, nappa lei pasang minyak rambut tanco e, nappa lei jakka lo munri, nappa mejja, nappa yala kameja pasar malangnge, nappa lei buka kancinna siddi ko yolo pita ro ero, we, nappa yala sepeda sekumbangnge, na maddeppe-deppe mana je cewe. Apalagi narekko ero wettu ero maddumpuni panta e, Honda Kiki 90 tema, langsung terkenal ki ko tu kampong e. Riolo. Ah, iya mahoe kurani. Aga si kurang. Pakkita e. Iya maho ko inna de patakke kacamata de na manessa e. Aga pi kurang. Nakura-kurangi todi Puang Allah Ta'ala tu kapa paringkalingata. Maromo ni mataru. Kenro ko je melo mbo, mengka lo pasai melli baju baru. Nakado wasa ko melo pasai. Aga pi kurang, kura-kura ni paringerrangnge, biasa ni siliwa-liwa, biasa ni mammolu-molu. Makkada aga tasappa ni, na dua jani wita maggalipusu massappa, nakkada kacamataku mbo, nakkada aga pale tu tadang ko ese nengetta. Lah, engka ko ese nengetta ne. Makko metto ni ro rumusna tuangnge. Natambai Puang Allah Ta'ala umurta, nakurangi kualitas kehidupanta. Terakhir sekali aga nasa gurutta, makkada era nasa pabburaku ro, saya yakin kepada Allah, ya tama tu wassu pole ko paccobai, saya keluar dari penjara ini. Yakin ka engka aga-aga pammase deceng kaminang maraja elo nawalekeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko manyamangi aja tatakkalupa, ya, manyameng aja takkalupa, kemudian narekko masussaki, sabbaraki. Kenapa din rahmati Allah? Ye kongka tau manyameng natakkalupa tu mawatang. Kadang-kadang tu wedding jaji makere-kere Puang Allah Ta'ala mitaki, gangkanna nasellei pappenyametta nasaba sussa. Termasuk yang disampaikan hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya tu siddi tau narekko yarengngi warampara, yarengngi maka, engka metto tu pun nagaresika Puang Allah Ta'ala makkada sikoppa massu pole ri waramparamu e. Makanya nakkelorengngi massekke, nakkelorengngi massidekka. Tapi nangka tau hadirin rahmati Allah, pura garisika nangnge makkada sikoppa massu de napassui, maka musti massui to dengan cara apapun. Jadi kita lebbirang, massudita gara-gara sekke sibawa passidekka, atau iya mana nassudita gara-gara dottoro. Nah, musti mako rumusna kehidupangnge, apa pura metto natakar Puang Allah Ta'ala, sikoppa ko pengeluaranmu ko sikoppa dalle'mu e. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya kira itulah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya akhiri, makkedai Poleka mannasea perkawinang. Sere'na esso. Aga podangnge te koro bottingnge, Pak? Makkada idi sininna botting parue, botting lusa sibawa botting petarang. Iyako meloki siallampereng indo anatta lakaitta, engka tu dua naseng Nabitta parellu ipake-pake. Nomoro seddi engka yaseng mawaddah, yang kedua engka yaseng warahmah. Aga yaseng mawaddah, cinta-cinta. Iya yasengnge cinta-cinta, iyamitu naipake narekko to pada magala mopa. 50, paling lama 60 taung wedding te maccinta-cinta. Apa magi narekko naliwenni ero 50, 60 taung, madodoni fakkulleangnge. Iyako meloki maggolo wedding sajaji tita gawangnge, belum tentu tattippekeng. Iya mani bangi puada makkeda pura todi tu. Iyako macoa-coa manenni tu, ipake nomoro dua naseng Nabitta. Aga ero nomoro dua ipake ritella warahmah. Aga yaseng warahmah, sipammase-mase mani, kasih sayang mani fake. Bettuanna baca lakkai matterima kasih okko benena, bene matterima kasih ko lakkainna. Terima kasih banyak makna. Eganna tu anak-anak mujajiang, mappammula mutampu lettu mujajiang, mupiara sibawa madeceng, termasuk iya mupiara to, mappammula anreku ini mupiara sibawa madeceng. Terima kasih banyak makna. Bene matterima kasih ko lakkainna, terima kasih banyak bapakna. We, bateng makkaresoang atemmu jampangi calpelle cakke elong pappada kate sappara dalala. Terima kasih banyak. Makko mairo. Sipammase-mase asenna, apa maga dirahmati Allah. Narekko tura melo tipikkiri makkeda malampe nawa-nawa makkeda uppanna paja ulolo lisu malolo, dena tu naterjadi. Aga mani wae puada, to sukkuru mani bari puada, Puang Allah Ta'ala nappai puada makkeda pura toni atu. Nah, atau malampe nawa-nawa. Apa maga itu, akatti masina, itu masina narekko matoani mappammulani mallere sandarko'na, macarepani bosinna, manreni oli. Itu mo masih deko manre oli, maddumpu puteni, biasa to maddumpu bolo, makanja mo narekko maddumpu bolo, mako ipasse na mate laleng. Nah, makanya rahmati Allah, tapang kamana ibu-ibu mette, aga napau, nakkeda tidak semuanya, Ustaz. Weh, kere bulu-buluku. Engka tomo-tomo mette kuro yolo, mattanganga maca nakkeda tidak semuanya. Wai cantik-cantik metto, apa mage badampulu-dampulu i. Wah, melo mopa maccarama wala pappisau sija. Isanna paja ka maccarama matteru memang nalo mala nanre cedde wala nappa lo bala. Mattanganga minung apa mai tu najellinga wita. Pas pura ka minung, makkeddekku bo nangka toni limanna tada maccampa-campa ko salengkaku. Aga napodanga, nakkeda Ustaz, lain kali je kalau ceramah ki jangki samaratakang orang. Makkeda aga je asa, Bu. Nakka tidak semuanya itu yang tua-tua tidak bisa macinta-cinta. Makkeda, oh, makkoro pale budi. Iya. Makkeda saya ini meskipun sudah tua begini masih nacinta-cinta ka suamiku. Lau penresi sengallo na lima jakka. Berarti ibu ini pandai merawat diri. Nakkeda pau kada, iya dong. Weh, kere bulu-bulu. Melo mo pasa di mabbicara ko makko kada lebbiri ni mettu ini mette na kapar apa makalele ladda ni angkalinga. Inaro kapa malampe ladda ni tu, Pak, masih atau ni saliweng. Iya ko engka cocok pole ri Puang Allah Ta'ala, dari ko engka tassala dari diri pribadi yang berbicara. Taddampengka narekko engka nange nakenna-kenna ro siare-are caritaku siba contohku, iya ko nakennaki wattu engka memang. Tapi insya Allah, sininna upawennange dega kejadian ku kamponna tauwe, tapi samanna dega kamponna salah. Nah, itulah lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.